Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iza kana akhiru lailatin min Ramadan, bakatis sama wa tuwal ard wal malaikah musibah li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Qila, "Ya Rasulullah, ayu musibah ya?" Qala, "Zahabu Ramadan. Fa inna da'watu mustajabatun, wal hasanatu mudha'afatun, wal azabu madfu'un." Sadaqallah wa sadaqa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niniq mamiq, sanak bije, bapak ibu, oke. Jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Azza wa Jalla. Di embe dalam kesempatan malam saq mangkin niki, tepat tanggal 25 bulan Ramadan, pelungguh tiang selapuq pulih rauh hadir dalam rangka kita sama-sama untuk memperingati satu peristiwa sejarah yang sangat agung yang kita sebut dengan peringatan Nuzulul Quran. Alhamdulillah, selapuq pulih rauh hadir masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan ke hariban junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, sebelumnya tiang nunas ampure karena agak telat, nggih. Sengaq napi, sengaq baruq taoq buka puasa niki leq Lombok Timur, leq Montong Baan. Sendeq majuk Montong Baan niki leq Jelantik tebeng pengajian. Sendeq malik Jelantik niki leq napi aran ki bagi Tenten. Sanggi, sendeq man Sanggi niki bagian lene. Jadi undangan saq sampun tiang terima, Bapak Ibu, baruq naraq 130. Teluiq jelo sebulan araq 30. Mu undangan 130. Oh, tadi isi lima enam sejelo. Nggih. Ndeq ini tutup. Mu untung mangkin leq niki longgar niki sekeq saq semalam. Mule jaq due-due doang, Bapak. Jelo malem due. Niki leq Langku, Lauq, dait leq Bejanggi. Uiq bian masih due. Mangkin jaq semalam niki sekeq. Jadi insyaallah mudah-mudahan saq di luar sekediq. Jadi Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, dari berbagai macam ruan mukjizat Rasulullah, ni jangke ndeq tao rekeng keluiq mukjizat Rasulullah, satu-satunya mukjizat yang paling besar bagi Rasulullah itu adalah Al-Quran. Nabi Muhammad taun peluiq makanan, serangsang nasi, Bau tekaken siq kacen 1000 manusia. Ini mukjizatnya Rasulullah. Nabi Muhammad taun pesogolan aiq eleq celah-celah jari, marantan aiq ledeng tan sogol. Niki mukjizat Rasulullah. Nggih. Sopoq waktu, Bapak, "Ya Rasulullah," basen sahabat, ya kena bikin perang, Rasulullah. Karing sejelo tan ndeq ngenem, mangkin jayat mati kehausan, bedak selapuq. Mun bedoe Rasulullah, maraq kuni awor aku doe niku. Mun merocot terus aiq sogol eleq celah-celah jarinya. Niki mukjizat. 4 taun pekeset dunia siq Rasulullah. Ande naq tepaleq siq musuh Rasulullah, tanaq saq ndeqman lengkaq tepekeset siq Neneq. Tanaq saq wan lengkaq tepekenyeng siq Neneq. Niki mukjizat. Nabi Muhammad tao belah bulan. Itu mukjizat. Nggih. Nah, mbe bukti? Laeq, "Walamma kamula arba'una sanatan." Nggih. Demen berumur 40 taun Rasulullah, ia pun tangkat jari nabi dait rasul. Lamun jari nabi, jaq eleq baru lahir, mata jari nabi. Laguan saq jari rasul, "Walamma kamula arba'una sanatan." Demen berumur 40 taun. Nah, mulai gencar mami sai naq Abu Jahal. Bin, takaq mati Muhammad. Teseher uwah Rasulullah. Tebentangang tali kemalem uwah. Tepinang longkang ade satu langan liwat kejebrung uwah. Tekuluang kotoran leq lawangan uwah. Laguq ndeqman iniq kalah. Akhir, oh, enggak-enggak dia tao mati Muhammad, Habib bin Malik. Ni presiden aran Habib bin Malik. Mun piaq undangan Abu Jahal. "Eh, Presiden Habib bin Malik, selapuq masyarakat Mekah dukung mbe, pilih mbe jadi presiden. Illa kecuali araq sekeq manusie ndeq mele pilih. Aran Muhammad. Muq matiaq Muhammad senu." Unin Abu Jahal, Bapak. Wau dateng ojok Mekah, unin Presiden Habib bin Malik. Sendeqman dateng Mekah, nggih. Oh, tanggal ni to ka dateng, kira-kira kurang lebih karing sebulan. Repot Abu Jahal, ibu, boyaq emas. Kira-kira kurang lebih setimbang mauq emas. Ie sin piaq kursi. Taoq niaq tukul Presiden Habib bin Malik. Nah, pas leq jelo waktu saq tejanji, mun dateng Presiden Habib bin Malik ojok Mekah, tering siq 12.000 tentara. Tarik tunggang jaran, muq jauq panaq. Nggih. Demen dateng Mekah, Habib bin Malik, saq paling julun ketuang, "Kaifa ya, kaifa haluk Muhammad ya Aba Jahlin?" Berembe kabar sare Muhammad nu, Abu Jahal? Napi unin Abu Jahal, ibu? "Ya Habib bin Malik, eh, gamaq datu, saq aran Muhammad seno, dendeq te, yaq teleq, sekedar kaq dengah aran tesebut melek loceq. Adeq aru mati pelot konjoh Muhammad. Lamun kurang sadu, silaq beketuan leq Bani Hasyim. Ya Bani Hasyim, kaifa haluk Muhammad? Berembe penaon maraq Muhammad?" Bejawab Bani Hasyim, "Eh, gamaq datu, saq aran Muhammad seno ndeq naraq totaq waden sekediq-kediq. Manusie gagah, kedue sabar, ketelu qonaah, keempat pemaaf, sekediq-kediq ndaraq tamaq waden. Laguq araq sekeq, walamma kamula arba'una sanatan, demen berumur 40 taun aran Muhammad, muq bani Wade Tuhan Lata, Tuhan Uzza, Tuhan Manat, Tuhan saq lueq-lueq yang imun wade. Beaq maten Habib bin Malik. Panas kentok ndeq minta dengan tu wade Tuhan. Oh, lamun meno jaq empu hak Muhammad. Suruq lete juk aku. Mun ndeq milih oros. Muq kejaoq to gede ngan Rasulullah kurang lebih 15 kilo. Iliq taoq saq tesambut Habib bin Malik petukul leq kursi emas. Setimbang keberat emas niki, Bapak, iten tukul. Mun tunggang jaran Bani Hasyim. Timin dateng gedeng Rasul. Eh, Muhammad, tempuh sida tungkak kuaran Habib bin Malik. Waktu niki Rasulullah nyeken tiring si Abu Bakar. Ya Rasulullah, penaon kaji setiap dengan tempuh si Habib bin Malik, jaq yan temati. Mudai teka telen temati, ya Rasul, dende majake temati. Sekedar tekintur tiang, ya lawan juru timaq jadi presiden. Iya basen Abu Bakar. Niki entan saq bani lalo bi bantel naran Rasulullah. Rasulullah. Ane baraq datu metu, bareh aku murian, manik Rasul. Mentulang, manik tunggang jaran Bani Hasyim. Timin dateng iliq Habib bin Malik, "Mbe Muhammad?" "Oh, mangkin leq murian, ya lampaq nie." Tantih. Baruq 5 kilo perjalanan Rasulullah. 15 kilo jaran. Tepasangang kuace Rasulullah. Tepasangang sorban si Abu Bakar. Mun tiring Rasulullah tunggang unte. Baruq 5 kilo perjalanan, Bapak. Langsung tame cahye ojok Mekah. Napi unin hak Bani Anak perengki Habib bin Malik, "Ya Aba Jahlin, ma hazan nur?" Cahye nape saq meni lalu ketenang tandur? Mun taoq cahye Muhammad, si Abu Jahal lagu ning gemes beceria, ah, cahye napa ente tie? Si talu ate ente. Demen 10 kilo perjalanan, karing 5 kilo. Ya Aba Jahlin, ma hazihi raihah, ambun ape saq menu kesengeh ambun? Ambun Nabi Muhammad, Bapak. Menu kesengeh tamu, karing 5 kilo, mun taq araq ambun melewos. Napi unin Abu Jahal, ah, ambun apa ente tie? Si talu ate nak kene ambun Muhammad. Nggih. Demen araq ruen Rasulullah tiring si Abu Bakar. Mu angoq Habib bin Malik. Kalungan isi cahye Rasulullah. Ndeq sadar Habib bin Malik, Bapak. Tidak menyadarkan diri, langsung berteriak, "Ya Muhammad, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirun wa ghali, Allahu Allah, anta misbahu suduri." Eh Muhammad, jelo mut paran tenang tandur cahye, masih tenang tandur cahye kamu Muhammad. Anta badrun, bulan tanggal 15 mut paran tenang tandur, masih tenang tandur cahye kamu Muhammad. Anta nurun fauqa nuri, engkau bagaikan cahaya di atas segala cahaya, ya Muhammad. Anta misbahus sudur, engkau bagaikan pelita dalam jiwa, wahai Muhammad. Demen dateng Rasulullah, mun tepesilaq, tafadhal ijlis ya Muhammad. Engkah saman tokol Habib bin Malik. Rasulullah melinggih eleq kursi saq tepiaq isi emas Abu Jahal. Mun napi unin Abu Jahal, Bapak? Eh, gamaq datu. Setahun-tahun, sebulan-bulan ko urang memas. Gamaq datu setahun-tahun, sebulan-bulan pikir. Nggih, muk pinaam kursi emas, taoq miaq melinggih junjungan kaji, datung kaji. Mu mangkin musuh samele tetelek mati pelot, mun suruq tokol tu. Eh, gamaq datu, kembeq maq becat lalo bakat siq seher Muhammad. Seher ni parah. Eh, gamaq datu, kembeq maq becat lalo bakat siq seher Muhammad. Ndeq semel perangen nem gamaq datu. Adim saq ndeq monyan lalo entam kalah siq Muhammad, fayatlubul alamah wal burhan. Cari tanda-tanda kenabiannya. Bagus, unin Habib bin Malik. Eh Muhammad, penaon kaku, setiap dengan aku di jari nabi dait rasul, bedoe kelebihan. Muq kamu ape ruen kelebihan bedoe jari nabi dait rasul? Napi manik Rasul? Ape entam mele teleq ruen kelebihan kaku? Ape entam mele teleq ka? Oh, lamun tetu-tetu jari Nabi Muhammad, lamun tetu-tetu jari Rasul Muhammad, coba pertame suruqaq jelo kecelem. Kedue, suruqaq bulan tewoq tanggal 15. Ketelu, perentahan bulan nuntun juk dunie. Keempat, suruq entame bulan dalem londong. Kelime, suruq belah jari due. Keenam, suruq sogol cahyen bulan langan betek saq setoeq, saq kanan. Setoeq sogol langan betek saq kiri. Kepituq, suruq besopoq malik jari sekeq bulan. Kebaluq, suruq akuq kamu jari nabi dait rasul. Kesiwaq, suruq taek malik juk langit. Ande naq pelinggih tiang, tao jaq bapak wah taq ruru telaq nggih. Sengaq ndin mungkin niki terjadi. Tetapi Rasulullah dengan tenang menjawab, "Anden kire-kire bareh lamun naq iniq, ape entan saq suruq baruq, muq ye niniq bareh sikap perentah, kire-kire sado atao ndeq aku jari nabi dait rasul?" Wondot julu. Tidak segampang itu saya akan percaya. Yunin Habib bin Malik. Tayyib, bagus, manik Rasulullah. Mun taek Rasulullah di Jabal Kubes. Araq gunung di Mekah aran Jabal Kubes. Mun sembahyang due rakaat tu, Bapak. Demi ninggal sembahyang due rakaat, mun bedoe. Ya Allah, terimaq gamaq doe engkah, ya Allah. Yaq nunas, ya Allah. Adeq tao gamaq kuasai bulan bintang. Adeq saq suruq bintang bulan, jelo, mbe entan saq teperentah isiq Habib bin Malik. Entun malaikat Jibrail temanikang siq neneq, Bapak. Teiring siq 12.000 tentara. 12.000 tentara malaikat, pasukan malaikat. 12.000. Tarik jauq panaq doang. Ha. Eh, Muhammad, salam Allah Ta'ala. Sanggupi ape saq unin teketuan siq Habib bin Malik. Karena sendeqman araq dunie, sendeqman tepiaq langit, sudah ada dalam zaman azali, dalam ketentuan Allah, tanggal seni, jelo seni, bulan seni, meni yaq terjadi, meni unin teketuan siq Habib bin Malik. Sanggupi. Alhamdulillah, manik Rasul, Bapak. Mun entun mele Jabal Kubes. Eh, jelo. Adeqm kecelem. Sekalipun ndeqman waye maq kecelem. Dengan kudrat iradat Allah, nani adeqm kecelem juk bat. Innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Timaq ndeqman waye, Bapak, karena itu kudrat Allah, kuase neneq, mun langsung belampaq jelo niki, tep, muni kecelem terus juk bat. Ya Badrun. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da. Eh, bulan, adeqm tewoq maraq tanggal 15. Kuase neneq mun langsung tewoq bulan, Bapak, maraq tanggal 15. Mun entun juk dunie bulan, tame dalem londong Rasulullah, Belah jari due, setoeq bulan sugul langan betek Rasulullah saq kanan. Setoeq sugul langan betek Rasulullah saq kiri. Mun besopoq malik jari sekeq bulan, leq arepan Rasulullah, leq julu Nabi Muhammad, bulan langsung beruni, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka ya Muhammad Rasulullah. Qad aflaha man sadaqaka wa qad khaba man khalafaka." Ini bulan, Bapak. Tidak ada Tuhan yang kusembah melainkan Allah. Muhammad, engkau adalah benar-benar utusan Allah. Qad aflaha man sadaqaka. Aget dengan saq sadu leq pelungguh dekaji Muhammad. Wa qad khaba man khalafaka. Rugi dengan-dengan saq ndeq sadu leq pelungguh dekaji ya Rasulullah. Ane berembe? Mun tae bulan niki langsung, Bapak. Ane berembe, sadu atao ndeq aku jari nabi dait rasul? Ndot juluq uni malik. Meno entan tepedait kance Nabi Muhammad. Kedue saling debat kance Rasulullah. Ketelu bermuajahah. Keempat tepentunang, tepegitaq ruen mukjizat Rasulullah. Ndaq meno ndeqn sadu. Pelungguh tiang ndeq tuah taun ruen Rasulullah. Bedait kance Nabi Muhammad ndeq tuah, teleq-teleq ruen gambar dalem kalender ndeq naraq, dengah-dengah suare dalem VCD ndeq naraq. Ndaq meno mauq beriman kita kepada Nabi Muhammad. Ie umat saq paling rapet lemaq to dalem surge, manik Rasulullah. Nah, niki salah satu mukjizatnya Rasulullah. Nggih, tao belah bulan, tao pesugul aiq dari celah-celah jarinya, tao pelueq makanan. Dari sekian banyak mukjizatnya Rasulullah adalah Al-Qur'an. Nah, mbe bukti entan Al-Qur'an satu-satunya mukjizat yang paling besar bagi Rasulullah? Selainan siq Al-Qur'an, baik itu suhuf, baik Taurat, Zabur, Injil, demen ninggal Nabi tipaq saq tepentun, engkah bekadu langsung. Ninggal Nabi Musa, engkah bekadu Taurat. Ninggal Nabi Daud, engkah bekadu Zabur. Ninggal Nabi Isa, engkah bekadu Injil. Ninggal Nabi Muhammad, wah pire ribu taun tuah tebilin siq Rasulullah, Bapak? Kurang lebih 1430 taun. Nggih. Ie kengoneq tuah tebilin siq Rasulullah. Tetapi kenapa Al-Qur'an tetap tebace? Nggih. Kenapa Al-Qur'an tetap, napa niki, dikumandangkan, didengung-dengungkan, diamalkan isinya? Ini satu-satunya mukjizat yang paling besar bagi Rasulullah. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, ye ampun mulie gati dengan saq pelajari naran Al-Qur'an. Khairukum man ta'allamul Qur'an wa 'allamahu. Sesolah-solah kamu seno, manik Rasul, dengan-dengan saq berajah Al-Qur'an, dengan saq ngajahang Al-Qur'an. Nggih. Al-Qur'an saq araq leq arepan pelungguh tiang niki, Bapak Ibu, mancen tepentun isiq Deside Allah Taala melalui perantaran malaikat Jibrail. Nah, jari Al-Qur'an niki barang mulie, manik Allah. Tipaq nie entun Al-Qur'an niki panjak neneq saq paling mulie, Nabi Muhammad. Nah, nggih. Tipaq nie tepentun makhluk neneq paling mulie. Saq yaq tepentun niki manik neneq saq paling mulie. Dengan saq yaq jauqang Nabi Muhammad. Makhluk Allah saq paling solah naran malaikat Jibril. Malaikat Jibril niki, Bapak, makhluk neneq paling solah. Lamun pelinggih tiang manusie, makhluk neneq paling sempur. Lamma khalaqallahu ta'ala li Jibrailu fi ahsani suratin. Laeq demen jari tepiaq malaikat Jibril dalem bentuk kejadian yang paling solah, Bapak. Mun beketuan malaikat Jibril leq neneq. Ya Allah, apakah araq panjak saq solahan siq tiang tame piaqan? Napi manik Allah, la. Ndaraq. Kamu paling solah tepiaq, eh Jibril, manik Allah. Muq cemoh laloq malaikat Jibril, sandi naraq kancen pade kesolahan tan tepinaq, mun sujud sembahyang due rekaat. Sembahyang due rekaat. Serekaat sujud malaikat Jibril 20.000 tahun. Saq serekaat 20.000 tahun. Berarti saq due rekaat, Bapak, 40.000 tahun. Demen cukup 40.000 tahun, napi manik Allah, "Ya Jibril, irfa' ra'saka." Angkat ulum, Jibril. Demen angkat tendes siq malaikat Jibril, nunasang, "Ya Allah, apakah araq panjak sesolahan tanaq sujud dait lili tiang niki?" Ndeq naraq. "Abadtu haqqan ya Jibril," manik Allah. Iye, wah teparan ibadah saq tetu-tetu ibadah kamu tie. Ndaraq ya tao turut sujud due rekaat 40.000 tahun. Walakin yaji'u fi akhir zaman. Laguq lemaq yang dateng leq akhir zaman, sopoq nabi yang pentunjuk dunie, yuqalu lahu Muhammad, saq teparan aran Muhammad. Walahu ummatun, Muhammad senu yang bedoe umat. Model umat Muhammad anu kocet-kocet. Muq konteq-konteq umur, muq tengal-tengal, nyanyal-nyanyal, penoq raos, penoq banyak, penoq dalil. Pengawi pengarang niki, abot endah. Sembahyang araq due rekaat, araq sekecet, entan enget, ojok kaku manik neneq. Nggih. Sembahyang umat Muhammad maraq dengan tepaleq. Sujud umat Muhammad maraq manuk notok, cukcek, cukcek, cukcek. Sembahyang umat Muhammad, elaq kene Allahu Akbar. Angen aneh, ndeqman bau gabah ke. Ye model sembahyang umat Muhammad. Laguq muq kanggoqan nenu, manik Allah. Iye muq kanggoqan nenu. Ketimbang kamu sembahyang due rekaat sujud 40.000 tahun. Kaifa ya Rabbi? Nunasang, ya Allah, kembeq nie mem kayunang? Muq tiang 40.000 tahun. Muq umat Muhammad saq seberaq sujud maraq manuk notok, jaq iye mem kayunang. Oh, sembahyang Muhammad, umat Muhammad, timaq maraq manuk notok entan sujud. Bi amri. Atas dasar perintah saya, manik Allah. Muq kamu sujud 40.000 tahun, bi ghairi amri, ndeq kuah suruq um sujud. Nggih? Ndeq kuah suruq um sujud. Sujud um saq 40.000 tahun ti, siq berterima kasih, entan saq ndeq naraq kancen pade kesolah entan piaq. Nah, nggih. Jari malaikat Jibril niki, Bapak, paling solah entan tepiaq siq neneq. Muq iye yaq jari atungang Nabi Muhammad wahyu. Jibril membawa. Nah, tugas malaikat Jibril, Bapak, menyampaikan wahyu kepada Nabi dan Rasul. Nabi Muhammad, Bapak, wantaq wikan, wantaq kenalan aran malaikat Jibril, laguq sekedar kenal nama. Ndeqman kenal wajah. Ndeqman taon ruen aran malaikat Jibril. Kaq sengaq ndeqman araq wahyu entun. Nggih. Nah, iye ampun tepedait isiq neneq Nabi Muhammad, teperkenalan Nabi Muhammad kance malaikat Jibril, saq yaq jauq wahyu bedait lewat TV julu. Beripi julu Nabi Muhammad. Nggih, dateng teperintah isiq Allah Taala lewat ipi. Yan kembe lewat TV? Ndeq langsung, secara langsung Nabi Muhammad bertemu dengan malaikat Jibril. Lamun naq dateng secara langsung, ndeq wah kenalan lewat TV, Bapak, yan palang Rasulullah. Yan palang siq angkos malaikat Jibril. Karena malaikat Jibril ketuanya malaikat niki, Bapak. Dendeq nah malaikat Jibril. Nggih. Coba dadar mangkin, Bapak. Lamun araq dengan mati mangkin nggih. Keluarga mesaq mati. Ones-ones taon saq tepetindoq, ndeq bani rapet tetu. Kaing-kaing saq sin tepekaing, ndeq bani kadu, lalon sedekahang. Nggih. Muq demen tepandiq leq murin bale, bare kemalem, ndeq bani sugul leq ones taon saq tepandiq. Ya kembe takut leq ones saq tepandiq mayit, Bapak? Laun bedait tetu ni sugul. Mun tagat be bedait malik. Nggih. Kembe ndeq bani sugul leq ones taon saq tepandiq mayit? Ndeq bani kadun pakaian sampun kadu si mayit. Angkos malaikat maut, entun baruq lito cabut nyawa. Angkos, seni ampun takut kali dengan mati, Bapak. Coba sila mangkin. Tengah malam, peteng bulan, malam Jumat Kliwon. Mubani liwat leq kubur. Coba, sai bani liwat leq kubur tengah malam, peteng bulan, Jumat Kliwon. Nggih. Kembeq takut liwat leq kubur, angkos malaikat Mungkar, malaikat Nakir saq sugul tame leq dalam kubur. Mu apalagi malaikat Jibril. Nah, ie ampun tepedait Rasulullah lewat ipi. Datang malaikat Jibril. "Ya Muhammad, ana Jibril, anta Rasulullah." Tiang niki malaikat Jibril, pelungguh utusan Allah. Mun tinju Rasulullah. Kecungkar langsung tengah malam, Bapak. Anu iye, aran ruen malaikat Jibril. Kembeq becat laluq telang. Ndeqman pedas, cuma suara doang ngeleap seberaq, Bapak. "Ya Muhammad, ana Jibril, anta Rasulullah." Sekedar satu teleq seberaq mun telang. Kedongaq langsung Rasulullah. Nggih. Ye, aran ruen malaikat Jibril saq tesebut-sebut jauq wahyu. Sendeqman Al-Quran yaq tepentun siq Allah Taala. Nggih. Iye doang pikiran siq Rasulullah. Piran aran yaq datang malik malaikat Jibril. 3-4 bulan datang malik lewat ipi, Bapak. "Ya Muhammad, ana Jibril, anta Rasulullah." Kecungkar malik Rasulullah. Nggih. Datang malik malaikat Jibril. Ndeq bine maraq kanak bajang senyike laluq jatuh cinta. Kemomotan Nabi Muhammad, ndeq naraq pekayunan yaq medarat. Ndeq naraq pekayunan yaq ngeraos. Nggih. Dengan momot lo jarin. Siq rindu ingin ketemu terus dengan malaikat Jibril. Datang 3-4 bulan, datang malik, Bapak. Nggih, 3-4 bulan datang malik. "Ya Muhammad, ana Jibril, anta Rasulullah." Tinjot malik. Datang malik. Jadi jangke tetegur siq sebinin, "Sai jaq perangan, ya Rasulullah?" Sengaq Nabi Muhammad, uwah saq tedatengin siq malaikat Jibril, kurang tan bebaos. Kurang tan ngeraos-raos. Sehingga mun pikiran piran yaq datang malaikat Jibril. Sekian kalinya datang secara napi aran niki lama. Ndeq saq dimin datang mun telang, ngoneq entan datang terus. Nah, iye ampun mauq ngeraos dalam mimpi Rasulullah. "Eh, Jibril, silaq kembeq datang secara langsung, dendeq datang lewat ipi, lelah laluq keberangan." Saran dengan beripi, Bapak. Et medaran mangkin nggih. Kanduq sati ampet, jangan goreng, bebalung, manok panggang. Baruq miaq suap, tedodok, toes, toes, toes. Ka, temuan, Bapak. Nggih. Mu yam tendoq malik, aden saq beripi maraq baruq, ndeq nini. Nah. Nggih. Dendeq lewat ipi lelah laluq keberangan. Mu silaq kembeq datang secara langsung. Napi pengendikan malaikat Jibril? "Ya Muhammad, intazirni." Antih bae Muhammad, piran te yaq datang. Piran te temanikan siq Neneq. Yaq datang jaq yaq datang. Laguq antih kejulu. Subhanallah. Satu-satunya pekerjaan yang paling membosankan adalah ngantih. Baruq sendeqman datang doang, wah lebih 30 kali tetelepon siq panitia. Mbe taoq Tuan Guru? Ni dalam perjalanan. Baru 5 menit malik, mbe wah datang Tuan Guru? Muka dia rasanya nanti, coba nggih. Laguq maraq tiang sabar, paling membosankan adalah ngantih. No. Ndeqn bine maraq kanak bajang saq nyeken kasmaran, tesuruq nganti isiq berayen. Nggih? Tesuruq nganti isiq berayen. Paling membosankan niki, Bapak. Nggih? Maraq unin kanak bajang saq nyeken lalu jatuh cinta, apalagi cinta pertama. Saq aran cinta pertama, mau makan tidak enak, mau tidur tidak nyenyak, duduk pun gelisah, makan nasi bagaikan sekam, minum air bagaikan duri, ingin ketemu dengan si dia. Niki kanak bajang saq nyeken jatuh cinta. Ie kaken nasi maraq rase nekut. Ie kenem aiq maraq idam tetonjok siq dui. Enggak-enggak najerawat, saya ingin ketemu dengan engkau, wahai dinda tercinta. Saya tidak bisa hidup tanpa dirimu. Ie ni kanak bajang saq nyeken jatuh cinta. Laguq antih ke Muhammad. Antih Muhammad. Pegawean saq paling membosankan adalah beloq belah leq Ampenan, sekeq-sekeq ndeq naraq masih, eroq ke dengah pemesenan, leman laeq tesuruq nganti. Beloq. Aran kenyeket jari penumpang, nggih. Apapun itu suruq si sopir ya mati doang. Suruq nganjeng. Nah, jari Nabi Muhammad, Bapak, ndeq bine maraq kanak bajang saq nyeken kasmaran. Beloq belah leq Senggigi, pupaq eat nyeken bekembang, eroq ateng kangenang diriq, singke engat berayen dengan. Mun kepait nyelem nyelili, peraq dilah ndeq neman wayen. Muk bedait langan ipi, penoq tipah siq aiq mate. Tolong bali betembolaq, lendang ebat pelumbuq mate, tolong kaji ndeq yaq kena ican koat selumbuq ate. Dateng malaikat Jibrail yang kesekian kalinya, Bapak. "Eh Muhammad," pire taun ngantih Nabi Muhammad, Bapak? 4 taun 8 bulan. 4 taun 8, ane ie kengoneq nantih malaikat Jibrail yaq dateng secare langsung. Kengoneq bande angen Nabi Muhammad 4 taun 8 bulan. Ni baru ngantih araq setenge jam, wah tebelen toleq. Nggih? Baru setenge jam telat ya hadir, wah tebelen toleq si jamaah. Kemben kesekatan dateng lah singa. Subhanallah. Napi pengendikan malaikat Jibrail, Bapak? "Eh Muhammad, lamun yaq mele boyaq tiang, lamun yaq mele bedait kance aku Muhammad, boyaq keleq taoq saq sunyi, sepi, suci." Nggih, niki petunjuk dari malaikat Jibrail. Lamun maq mele bedait kance tiang, boyaq keleq taoq saq sunyi, sepi, suci. Nah, jari begitu juga pelungguh tiang, Bapak Ibu. "La tattakhizu buyutakum kuburan," manik Rasul. Kendeq sekali-kali piaq balen jari kubur. "La tattakhizu buyutakum kuburan." Kendeq sekali-kali piaq balen jari kubur. Apa kenen? Sekedar taoq tendoq doang, Bapak. Tetapi hiasi rumah kita itu. Nggih? Hindarkan dari hal-hal yang tiga macam. Usahakan rumah kita itu, batur bajang terutama, sunyi, sepi, suci. Sengaq lamun araq bale meniki model sunyi, sepi, suci. Suci dari berbagai macam najis. Ni kadang-kadang baso mun anyang. Ndin bani tame malaikat, Bapak. Ini bani sara baso man. Nggih? Nah, suci. Sepi, sepi dari hal-hal yang jorok. Sunyi dari hal-hal yang napi niki? Najis. Mangkin enggak sing penoq tembok kan. Gambar-gambar pernikahan dini. Siapa takut jatuh cinta? Ada apa dengan cinta? Kisah sedih di hari Minggu. Bunga di tepi jalan. Cinta segitiga. Apal. Enggak sing penoq jendela. Gambar-gambar dengan nine saq bekancut bekutang. Baluq Muharram, Siwan, Sapar, ndin gemes entun malaikat. Nggih? Hiasilah rumah kita dengan tulisan-tulisan Al-Quran. Surat Al-Baqarah, Ayat Kursi, Al-Kahfi. Karena apa? Ye ton demen entun malaikat. Eh Muhammad, lamun memilih bedait kance tiang, boyaq keleq taoq saq sunyi, sepi, suci. Mikir Rasulullah, be kire-kire cocok ya taoq. Akhirnya Rasulullah memilih satu tempat namanya Goro Hiro. Gua, oh, tu nak cocok kire-kire, manik Rasulullah. Sebelum Rasulullah berangkat, Bapak, minta izin kepada istri tercintanya. Eh Khadijah, aku nani yaq lalo boyaq sahabat. Yaq lalo uzlah, yaq lalo tape, yaq boyaq sahabat. Ini memberikan pengertian kepada pelungguh tiang saq jari dengan mame, Bapak, nggih, bahwa yang namanya istri itu harus takarum. Untuk mendapatkan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, pertama tahabbub, kedua tasawur, ketiga takarum, keempat ta'afu. Nggih. Apa itu takarum? Harus kita hormati yang namanya istri. Tasawur, harus kita bermusyawarah dengan istri. Ndeq kanggo egois, Bapak. Ah, dengan nine bawa ajo ngkuni. Membe mele kelaiq, kembe-kembe urus lalo. Lueq dengan mame saq meniki model. Dimilih tetaon, mbe lain kelampan isi senine. Mbe mele kelaiq kembe. Ndak boleh. Jangankan pekerjaan saq lengeq, saq solah gaweq masih harus adeq musyawarah, tasawur uni teparan. Adeq saq saling musyawarah kance senine. Sengaq lamun dengan nine, Bapak, diperhatikan, nggih. Diangkat, disanjung, ndeqn taon din lelah dengan nine. Dengan nine, ie demen tajung. Betul atau ndeq, Ibu? Ya, Ibu mau ketua nie menjawab. Nggih, dengan nine demen tajung. Betul atau ndeq, Ibu? Ndeq. Ndeqn semel ngaku. Dengan nine demen tajung. Nggih. Sangkaq tiang muka ajung mendoang senine, Bapak. Timaq meniki entak lampaq ngaji, izin juluq tiang. Nggih. Ah, takarum, kita hormat dia. Ndeq, one kene. Aran nyonyah tu bali baru berumur 17 tahun. Nye, kan saq demen tekuli-kuli. Nggih. Ndeq, one kene. 130 undangan, Bapak. Aku saq 130 undangan keni, lamuq nye keleq duah, selapuq jamaah hepin, lamuq keleq duah. Laguq lamuq leq dalem kamar jaq mesaq-mesaq mipin aku seni. Berembe-rembe temele ape kan pendoang pedingklang. Balik belah berembe-rembe temapek mesaq mipin. Laguq lamuq leq duah jaq jamaah hepi. Jari enti man jam 2 malem koleq, den care sili. Nggih, laguq uni mesan kadang-kadang. Araq mantuk beli tuan, oh, ni. Nggih. Aran de tuah kentur, Bapak. Bare jam 3 toleq mare julun malem. Nggih, jam 3 toleq di Bali. Demi dateng Bali ngeraos-raos sekediq, ndeq mantu tu raos teh. "Assalamualaikum," muni malik bejemput. Am tetutut lalu sembahyang subuh berjamaah malik. Ah, deh, jemput tenu, ndeq man kembi-kembi ini. Harus ada izin. Rasulullah minta izin kepada istri tercintanya. Au Khadijah nani ari, aku yaq lalo boyaq batur sahabat, yaq lalo uzlah, yaq lalo tape. Akhirnya didukung. Karena merasa dirinya diperhatikan oleh seorang istri, didukung pekerjaan kita, Bapak. Nggih. Ah, tedukung Rasulullah. Tatung sampai lawang Gua Hira. Tuh, ton tape Rasulullah, Bapak. Uzlah, mengasingkan diri. Tepat tanggal 17 bulan Ramadan. Entun malaikat Jibril. Nggih. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi syahrin. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Entun malaikat Jibril temanikang siq Allah Taala jauq wahyu, jauq ayat Al-Quran. Saq pertame kali tepentunang siq Neneq yaitu surat Al-Alaq. Surat Al-Alaq. Araq pire ayat? Araq lime. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kembeq naraq lime ayat, Bapak? Isi pokok Quran saq 30 juz. 114 surat, 6666 ayat, isi pokok araq lime. Mu taoq temanikang memace siq Neneq araq lime. Nggih? Nah, taoq taq irup mangkin pelungguh tiang araq lime alam. Dateng malaikat Jibril pekok Rasulullah. "Iqra ya Muhammad." Baruq ie mun boyaq malaikat Jibril. Laguq demen becunduk, demen bepanggih, demen bedait Nabi Muhammad kance malaikat Jibril mun kenedep. Begigit Rasulullah, tepekok siq malaikat Jibril. "Iqra ya Muhammad, baca Muhammad." Sambil saq begigit, "Ma ana biqari." Ape yaq bace, aku ndeq tao mace, manik Rasulullah. Sere teguq entan tepekok, "Iqra ya Muhammad." "Ma ana biqari." Ape yaq bace, aku ndeq tao mace. Jangke telu kali tepekok, "Iqra ya Muhammad." "Ma ana biqari." Tetep jawabannya, "Ape yaq bace, aku ndeq tao mace." Kembeq Nabi Muhammad ndeq tao memace, ndeq tao nulis sebelum Al-Quran diturunkan? Hikmahnya, Bapak Ibu, lamun Nabi Muhammad yaq penter mace, penter nulis sebelum Al-Quran diturunkan, maka pendapat orang kafir, Muhammad piaqan. Muhammad karang-karangan Al-Quran tie. Bahkan begitu Rasulullah, nggih, menyebarkan agama, sengaq demen ayat pertame kali niki begigit Rasulullah. Nah, berselimut Rasulullah, ndeqn bani sugul Rasulullah, entun ayat berikutnya. "Ya ayyuhal mudassir, qum fa'anzir," manik Allah. Wahai orang-orang yang berselimut, bangunlah, sebarkan agama Islam, manik Allah. Nah, ie pun mulai Nabi Muhammad berdakwah kiri kanan, timuq barat lauq daye. Mun napi unin Abu Jahal, Bapak. "Kaifa yasiru Nabi Muhammad nabiyan, bal huwa yatim min Abi Thalib." Berembe tamaq paran Muhammad nabi? Berembe tamaq paran Muhammad rasul? Ndeq tuah teleqn lalo ngaji. Ndeq tuah teleqn bentek kitab. Ndeq tuah teleqn tokol leq bangku madrasah. Ndeq tuah teleqn bedoe guru. Muq bare-bare ne jari nabi dait rasul. Mun nani tepentunang saran Al-Quran, lekaq Muhammad. Nah, ie ampun ndeq tebeng tao mace nulis Nabi Muhammad, adeq saq ndeq teparan siq dengan kafir, Nabi Muhammad, ie piaq saran Al-Quran. "Ma ana biqari," ape yaq bace, aku ndeq tao mace. Akhirnya Rasulullah diberikan isyarat oleh malaikat Jibril. "Eh Muhammad, lamun yaq mele, lamun yaq kayun, becat mengerti. Nggih? Becat paham ape saq yaq sampeang, ape saq yaq kajah. Pertama, lihat wajah saya." Nah, jadi secara muah, nah, berengki bermuajahah. "Lihat wajah saya. Kedua, konsentrasi. Ketiga, jangan ada pikiran-pikiran yang lain. Niki isyarat. Dari pelungguh tiang, Bapak Ibu, lamun taq mele becat paham, becat tao dalam pengajian, pertama, konsentrasi. Nggih. Jangan lain-lain pikiran kita. Tatap secara bermuajahah, adeq saling tatap. Nah. Yang kedua, jangan banyak pikiran-pikiran lain-lain anget malik. Nah, konsentrasi. Mangkin berembe tame iniq ngaji, tao paham ngaji. Tuan guru nyeke ceramah, nie nyeke lecek HP. Mu ngeraos malik. Berembe tame iniq tekican ilmu berkat. Tuan guru nyeke nyampeang, nie nyeke ngeraos kance batur. Ceritang semame saq pelit laloq, menantu saq pelit laloq. Jangan, Ibu. Nggih. Akhirnya Rasulullah patiq perintah malaikat Jibril. Dia pandang, tatap wajah malaikat Jibril. Kedua, konsentrasi. Nah, iya pun tajah Rasulullah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram, allazi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Lime ayat paseh sekali tebaca cacep Rasulullah. Demen niki mantok Rasulullah pelai. Simin dateng gedengan, becatan Khadijah, pekaing kepeset, sugul bekenyet Rasulullah. Mun tendet Rasulullah. Demen lep mesare pelai Siti Khadijah. Ojok keluarge sopoq pendete, keluarge Abu Hurairah. Becatan anu kembeq ente Muhammad tu bali. Oleq-oleq sai leq Gua Hira, mun nyeken begigit begendang, nani sugul bekenyetan. Napi unin pendete niki? Oh, tenang, ie ti nani bakal yang jari tangkat, jari rasul. Ie aran wahyu dateng leq ie ti. Nah. Dari Al-Quran itu turun, pire taun entun? 22 taun. 2 bulan, 22 jelo. Kembeq ngoneq laloq? Nggih. Nah, iya ampun konteks Al-Quran, sambil teparan aran Al-Quran, Bapak Ibu. Al-Quran huwa lafzul Arabiyyu munazzalu ala Muhammad litadabburi wa tazakuri madapatain mutawatiron mabdu'un bi suratil Fatihah maftuhun bi suratin Nas. Ape kenen? Al-Quran huwa, adapun Quran adalah lafzul Arabiyyu. Lapas saq kadu bahase Arab. Napi manik Rasul, Ibu? Ndeq miaq tame surge umat kaku dengan-dengan saq ndeq tao bahase Arab. Nggih? Ndeq miaq tame surge dengan-dengan saq ndeq tao bahase Arab. Tao bahase Arab, Bapak? Tao bahase Arab? Ibu, tao bahase Arab? Araq jamaah tiang dateng jutu bale. Nangis, demen dateng bale, "Tuan Guru, tiang kesusah berangen semalem-malem ndeq iniq tindoq." Kembeq? Sengaq ie base mele pengajian, ndeq miaq tame juk dalem surge dengan-dengan saq ndeq tao bahase Arab. Mu tiang ndeq tao bahase Arab, Tuan Guru. Yuni. Sembahyang, Ibu, oniken. Oh, sembahyang, kerajin sembahyang. Ape unin pesaliq sembahyang? Dengah unin pesaliq julu. Usalli fardha zuhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Bahase ape no? Bahase Arab. Iye, wah kenen. Nggih. Berarti lamun te ndeq tao bahase Arab, ndeq gaweq sembahyang, Bapak. Lafzul Arabiyyu. Nggih. Nah, lamun ndeq bahase Arab, ndeq teparan aran Al-Qur. Iye ampun laeq nyeke masih mondok leq Jawe tiang, Bapak. Tebau sopoq kiai. Lamun bahase Jawe kiai, lamun bahase Lombok tuan guru. Tebau kiai niki. Kembeq? Salaq entan ngajahang leq jamaah. Napi base ngajahang? Bapak, Ibu, lamun ndeq tao bahase Arab, mun ndeq tao bace Quran, mun ndeq tao ngaji, kanggot sembahyang kadu bahase Indonesia. Kanggot sembahyang kadu bahase Indonesia. Muq lueq jamaah sembahyang kadu bahasa Indonesia. Saq ndeq tao ngaji. Apa uni sembahyang kadu bahasa Indonesia? Sengaja saya sholat zohor empat rakaat, mencari ridhomu ya Allah. Allah Maha Besar. Segala puji bagi Allah, Tuhan seru sekalian alam, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kepadamulah ya Allah tempat kami menyembah. Kepadamulah ya Allah tempat kami mohon pertolongan. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Sah atau ndeq sembahyang? Ndeq sah. Sehingga arkanus sholah, rukun sembahyang 13. Pertama niat, kedua nganjeng, ketelu takbir, keempat baca Fatihah. Saq mun baca baruq ndeqn Fatihah. Apa mun baca? Artin Fatihah. Artin Fatihah. Lamun taq kanggo sembahyang kadu bahasa Indonesia, Bapak, berarti kanggo sembahyang kadu bahasa Londar. Nggih? Lamun taq kanggo sembahyang kadu bahasa Indonesia, berarti kanggo sembahyang kadu bahasa Kawu. Apa ni taq sembahyang kadu bahasa Kawu? Sengaja engko kaji ya sembahyang zohor empat rakaat. Iya ni taq sembahyang, Bapak. Sengaja engko kaji ya sembahyang zohor empat rakaat. Badai haraman nenek. Ya boyaq reden pelungguh kaji, ya Allah, paling beleq. Ndeqne sah, Bapak. Karena keluar dari konteks Al-Quran huwa, adapun saq teparan Quran, lafzul Arabi. Lapas saq kadu bahasa, munazzalu ala Muhammad, saq tepentun tipaq Nabi Muhammad. Litadabburi wa tazakkuri madaffatain mutawatiron, untuk dimiliki, untuk dibaca, untuk dipahami, untuk diamalkan isinya. Nggih? Nah, iya ampun teketuan si Rasulullah, Bapak, tentang Al-Quran empat unit teketuan si Nabi Muhammad. Araq pira, Ibu? Empat. Nabi manik Rasul, "Ya ummati, hal laka Quran? Wa hal taqra'ul Quran? Wa hal tarjamul Quran? Wa hal ta'milul Quran?" Empat. Apa kenana? Hal laka Quran? Eh, umat kaku, apakah wam taq bedoe Quran? Nunasang ibu-ibu, wam taq rate bedoe Quran? Araq ndeqman bedoe Quran, Bapak? Silaq saq ndeq bedoe Quran angkat tangan. Araq ndeq bedoe niki? Araq ndeq bedoe? Araq laguq ni semel badeq angkat tangan. Bedoe doang nggih? Alhamdulillah. Sengaq lamun ndeq bedoe, jaq yaq bagi, imah. Laguq ndaraq angkat tangan baruq berarti ndeq kebagi, imah. Ya? Kurang. Yang penting naraq juluq. Yang penting naraq. Sengaq lamun bedoe Quran, Ibu, sekedar taq panggung, toloq doang Quran leq leng-leng. Leq loang jendela nggih. Telu kali setan bekuih bekarok. Leq bale saq tekoloqang Al-Quran. "Ya qaumi," uni setan. "Eh, anak jaring kaku. Te jaq ndeq demen madiq. Ndeq tinsah madiq leq bale seni. Kenapa? Araq penghalang tie sareng Al-Quran." Baruq bedoe doang, wah tekuih si setan, te jaq ndeq bani madiq. Kurang isah karena ada penghalang yang namanya Al-Quran. Laguq lamun bale ndeq naraq Al-Quran, Ibu, telu kali setan bekuih. "Eh, anak jaring kaku, te jaq demen temadiq galuh tebegaq begode." Ndeq naraq penghalang yang namanya Al-Quran. Untuk itu, mari kita beli Al-Quran, miliki Al-Quran. Pade mem dateng bale, Ibu, nggih, teleq periksaan. Araq atau ndeq Al-Quran. Lamun ndeq naraq, silaq lemaq lumbar juk peraye kebim lamun semel. Sengaq ya ketua nem lemaq ibu tu. Nggih? "Tuan Guru, yaq tunas Quran," uni dateng di Londar. Nggih? Yaq tunas Quran. Kembeq me tunas Quran? Ndaraq kepeng sikap beli Quran. HP ji 2 juta jaq araq anu. Nggih. Tuan Guru, yaq tunas Quran. Kemben, ndaraq kepeng, siq beli Quran. Sepeda motor aji 20 juta jaq bani beli. Nah, dengan-dengan saq ndeq bedoe Al-Quran, araq dua alasan, Bapak. Pertama, saya tidak butuh dengan Al-Quran. Ndeq butuh siq Al-Quran. Yang kedua, ndaraq kepeng siq beli Quran. Lamun niki alasan jaq berhubung mana. Lekaq kan base peraye. Sengaq mun ndaraq kepeng siq beli Quran jaq, kulkas bedoe. Aji 1.400.000. TV bilang kamar anak kan bedoe. Sepeda motor bedoe, etip dan sebagainya bedoe, kipas angin bedoe. Quran aji selayu aji, Bapak. Berarti tidak butuh dengan Al-Quran. Kalau merasa butuh, apapun namanya, lamun taran butuh jaq, embe-embe taoqn pasti tak boyaq. Pire-pire ajin pasti tiaq beli. Embe contoh base ibu, mangkin sebie aji 140.000 sekilo. Nggih. Timaq aji 140.000 siq teperajiang sekilo sebie, banin tebeli, Bapak. Kembe, semaiq-maiq kanduk. Jangan, kelaq mangkin ndeq naraq sebie, ndeq maiq rase. Nggih. Nah. Jangan, sengaq butuh, banin tebeli aji semeno. Nggih. Pade maraq mangkin nyeken butuh. Nyeken butuh siq tiang. Mbe-mbe taoq pasti miaq antih ke. Pasti miaq boyaq ke. Kenapa? Butuh. Coba mbe butuh silaq sengken jaq agama sengaja tutut teken. Nah, begitu juga dengan Al-Quran. Kalau merasa butuh dengan Al-Quran, pire-pire ajin pasti tiaq beli. Nggih. Yang kedua, hal taqra'ul Quran. Apakah uang tak tahu baca Al-Quran? Manik Rasul, sai-sai umat kaku baca Al-Quran di dalam sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alif 100 upat pahala, Ibu. Lam 100, ha 100, mim 100, dal 100. Alif 100, lam 100, lam 100, ha 100. Alhamdulillah, 900 tebit pahala sini ni. Sengaq mut baca Quran di dalam sembahyang. Sai-sai baca Al-Quran leq dua sembahyang, bedoe wudu. Marentan batur bajang, dia tinggal terawih, langsung baca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Alif 50. Lam 50. Mim 50. Alif lam mim keru belah. Ndeq man tajangke sejus, Bapak. Tetapi Nabi manik Rasul dalam hadis lain, "Kam min qari'in." Pire lueq dengan baca Al-Quran. Telaknat isi Quran mesaq. Dilaknat oleh Al-Quran itu sendiri. Kenapa? Ndeq ie entat baca Al-Quran, ndeq ie entat berhadapan kaca Al-Quran. Lamun baca Quran, Bapak, Ibu, batur bajang, usahaang Quran adin tinggangan taoq kaca jejengku. Mangkin lueq, dimin baca Quran, Quran jamun pegelepak di bawah. Lamun boit, jaq lain permadani, lain kerepet, lain sejadah. Sinapah boit ten. Quran jamun pejamaq-jamaqan. Nggih. Lueq dengan baca Quran, telaknat siq Al-Quran mesaq manik Rasulullah. Embe dengan-dengan saq berhadapan kaca Al-Quran. Lamun wah Al-Quran leq julun batur bacang, ndeq kanggo baca-baca saq lain-lainan. Ni lueq mangkin ngaji kanak bajang terune dedare. Nggih, Quran mun buka, mu HP mun lecek-lecek leq julun Al-Quran telaknat. Nggih. Quran mun buka, ngeraos leq julun Al-Quran, engkekek engkakak leq julun Al-Quran, telaknat siq Al-Quran itu sendiri. Yelah, ndeq kanggo batur bajang. Mut mele ngeraos saran, empet Quran juluq, to muri leq ngeraos. Ndak boleh kita berbicara di depan Al-Quran. Sai-sai baca Quran, leq duah sembahyang, ndeq naraq wudu, sehurup tupaq selai. Ibu-ibu, nggih, sambil saq parut nyiur, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Nggih. Qaf selae, lam selae, ha selae, waw selae, tiap huruf selae. Ibu-ibu, sambil ngulik sambel, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Mancen tutuq lakat ragin pelecing. Ragin pelecing melakat, rasen maiq, pahale mauq betah. Laguq lueq dengan nine tu peraye, Bapak, piaq ragin pelecing, nyet rase. Mu panasan doang nyerengit, jangke dateng semanget tete. Panas rasen ragin pelecing, mu nyet. Ya kembeq niki, Bapak Ibu, araq rahasie. No, jangke-jangke care enten piaq sambel tajah siq Rasulullah. Ibu, timaq saran sambel bedoe care tolik nggih. Coba bibuktiang sile bareh. Lamun dengan nine, ampure. Lamun dengan nine girang ulik sambel, nggih. Sai-sai dengan nine ulik sambel sampilen angkang coba. Coba perhatian ke, Bu. Nggih. Lamun tangkang entan sobek seno, pasti nyenyet rase. Berembe-rembe kesolah tama ulik ke sambel, Ibu. Berembe-rembe kelaket tan sambel niki, lamun tangkang sobek seno jaq pasti naq nyet. Berembe entan tolik sambel meno, Ibu, adim nomet. Nah. Tomet niki to ini buit. Mu jetit tanah. Baru tolik ke sambel niki, Ibu. Berarti batur baja, bapak-bapak, tidak selamanya barang tangkang maiq rase. Lamun cobek tangkang, Ibu, pasti naq nyet. Nggih? Ha, coba bareh praktikang sile bareh. Ini mulik. Nggih? Hal taqra'ul Qur'an, apakah wang taq tao bace saran Al-Qur'an? Yang ketiga, wa hal tarjamul Qur'an. Apakah wang taq taon kenen Al-Qur'an saq membace? Nggih? Napi manik Rasul? "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat." Coba perhatian berminta piaq unte manik Nabi. Wah ton ruen unte batur bajang? Wah teleq unte? Timaq mimpi tomboyen. Nggih. Wah, sai ndeqman ton ruen unte, coba silaq. Araq ndeqman ton ruen unte? Mbe mbe temoye, en TV, en gambar, en foto. Pokok wah taon ruen, oh. Napi manik Allah, "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat." Coba perhatian berminta piaq unte manik Neneq. Kembeq ne unte teperentah perhatian siq Neneq, Ibu? Ndeq tuah teperentah berembe tempiaq masjid adin semegah, adin sesolah. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Coba perhatian berembe tempiaq unte manik Allah. Wah, teleq unte baru nggih. Berembe ruen biwih ne unte? Berembe ruen biwih ne unte silaq? Anu, jabir bawaq, jabir atas. Lebak bawaq, lebak atas. Cerubak bawaq, cerubak atas. Nggih. Anu lengeq ruen unte. Ilah. Cerubak bawaq, cerubak atas. Teboyaq siq dengan penter, Bapak. Teboyaq siq dengan alim, Ibu. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Tidak sia-sia Allah menciptakan onta jabir bawaq, jabir atas. Demi no teboyaq siq dengan alim, dengan penter, ternyata eleq leleh bawaq, leleh atas, cerubak bawaq, cerubak atas, niki mengandung zat air. Nggih? Mengandung zat air. Sangkaq unte, Bapak, to Mekah, Madinah, Ndeqn bedoe pupaq dengan Mekah. Batu-batu mun delat-delat. Rejeng-rejeng mun serok siq onto logo beleq mokoh jari. Kenapa? Eleq biwih saq cerubang bawaq. Nggih. Saq leleh bawaq, leleh atas itu mengandung zat air. Lamun ndeq sadu, coba silaq, boyaq dengan saq leleh jelamir bawaq. Coba dadar boyaq dengan saq leleh jelamir bawaq. Mu lawan barong-arong ngupi. Bener, rembe-rembe kepanas, nah sekali neo. Jangke-jangke peringsang lebih. Kemben, ndeqn panas lamun ni ya, Bapak. Sengaq leleh bawaq niki mengandung zat a. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, manik Allah. Coba perhatian berembe tepiaq unte, manik Allah. Wah, tunggang unte, Bapak. Saq sampun munggah haji. Ha, berembe entan unte lamun tetunggang? Araq due entan lampaq unte, Bapak. Heh. Bawaq, atas, bawaq, atas. Ulu lampaq. Nggih. Bawaq, atas, bawaq, atas. Ha. Araq kalen, heh. Kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan. Ye kembeq unte lamun tetunggang ulun ngangguq bawaq atas, bawaq atas? Ndeq. Lamun heh, bawaq atas, bawaq atas, berarti 3 kilo leq julu araq aiq yang dait tu bareh. Lamun heh, kiri kanan, kiri kanan, 3 kilo juk julu, Bapak, ndeq naraq setitik-titik aiq yang dait. Ini daya penciuman onta itu lebih sampai 3 kilo. Lamun pelungguh tiang, Bapak, paling 3 meter engkah maq tao nyeruk. Amun dengan jorong baju. Mun jage setengah kilo, jaq ndeq senggi, apa niki, ndeq tao ambun. Nggih. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, manik Allah. Coba perhatian berembe tepiaq unte. Satu-satunya binatang yang paling sabar, yang paling perasa itu adalah on. Nggih. Tao nggorok sampi mesaq, Bapak? Tao, ngamuk kan. Tao nggorok manok mesaq? Ndeq tao, kepetik kan. Laguq onte mun tegorok, Bapak, ndeq nyerang jaq bekanci. Sekedar telus-telus belum. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Das, bro. Mati langsung. Satu-satunya binatang yang paling perasa adalah onta. Lamun teleq batur tegorok, nitik kai mate. Sogo leq mate, milu nangis onte. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Coba perhatian berembe tepiaq onte, manik Allah. Sai-sai wah mauq enem aiq susun onte, saq baru sugul teperah masih kowok, masih hangat, Bapak. Nggih? Jarang naraq niki tedait. Nah, kecuali lamun talu mikot tujuh Hudaibiyah. Lamun Tan'im Ja'ranah ndeq maq dedait. Nah, lamun Hudaibiyah dait talu mikot, aran nu jauqan, Mekah juk Hudaibiyah niki kurang lebih 25 kilo. Dait taq sugul. Nah, bareh leq penulakat niki, Bapak, araq leq sedin rurung dengan nyeken perah onte. Sai-sai mauq enem aiq susun onte saq barun sugul, masih kowok, masih anget. Semua penyakit yang ada dalam tubuhnya dikeluarkan oleh Allah. Dendeq ne jangke sekocor, araq segelas, tao ya mauq enem, Bapak. Bare demen dateng pondok, woi, betul impung betis serta bampak kampak. Ini semua penyakit yang ada dalam tubuh kita dikeluarkan oleh Allah. Nggih? Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Coba perhatian berembe tepiaq onte. Eleq awak onte niki selapuq beguna untuk manusia. Kulit tanah, tolang, isi, ate, kotoran, semua yang ada dalam onta itu timan menu-menu ruun kelengi entah tepiaq, semua itu punya khasiat. Untuk kemaslahatan manusia. Laguq pelungguh tiang, Bapak Ibu, saq jari manusia, kadang-kadang ndeq teman taon kene Neneq pinaqang napi-napi, sekedar saq ngerumun ngeretek. Wa hal tarjamul Quran. Mbe contoh base. Kadang-kadang bapak ngerumun tengki. Yan kembe Neneq piaq berangkak. Wah, ngerumun ibu tepiaq berangkak siq Neneq. Wah, kadang-kadang nggih. Apa guna Neneq piaq berangkak? An maiq tegoreng ndeq. Wah, goreng berangkak ibu. Munggan puro gawean berangkak tau ngakoq doang. Yan tekelaq ndeqn maiq, yan tetunuq ndeqn maiq. Laguq demen Neneq piaq berangkak ibu, pire jute manusie tau mangan. Pire jute manusie, napi aran niki, sugih tau jok Mekah, siq lantaran Neneq piaq berangkak araq sekeq. Berembe tadahan, Neneq piaq berangkak muite tau jok Mekah, tebeng pikiran manusie. Berembe tekaq mateqin berangkak seni adin kah ngakoq. Oh, pinangan obat nyamuk. Pikir tepinang obatnya. Nah, obat nyamuk niki biasa rumput lavender. Niki tetalet rumput lavender sampai ratusan hektar. Musane nalet seno anu tegaji. Nggih. Demen toaq tebau. Gah tebau tejeloq. Demen kering tepetaeq ojok truk. Demen tejauq ojok truk, tejauq ojok gudang. Demen dateng gudang, tame ojok dalem pabrik. Demen dateng pabrik, sogol obat nyamuk. Demen sogol obat nyamuk, tetamaq ojok plastik. Demen dateng plastik, tetamaq ojok kotak. Demen dateng kotak, tetamaq ojok kardus. Demen dateng kardus, tepesempen leq gudang. Demen dateng gudang, tejauq ojok toko. Demen dateng toko, tejauq ojok kios. Demen dateng kios, tebeli. Muq iye muq sedut bilang malem. Pire begawean niki? Semua digaji tu, Bapak. Gara-gara Neneq piaq berangkak, lueq dengan tegaji. Yan kembe Neneq piaq keningu, unin malik. Memikan keningu, Ibu? Mum taon aran keningu, Bapak? Berembe ruen? Beaq kocek keningu. Mu ape gune Neneq ye piaq keningu? Nggih? Mu ape araq fungsin keningu tepiaq siq Neneq? Subhanallah. Demen teboyaq ruen fungsin, ande tandiq tepiaq keningu siq Neneq Bapak, laeq nuah bais dunie niki. Betadahan, keningu niki gunanya menghisap udara-udara yang tidak sedap. Nggih? Mbe udara saq ndeq sedap, ye jari kakenan keningu, Bapak Ibu. Nah, ye ampun lamun nyelontoq leq manusie, mun boyaq taoq saq bais-bais. Sengaq ye fungsin menghirup udara-udara saq bais. Lamun nyelontoq leq manusie, mun boyaq taoq mbe saq bais-bais. Iliq kelelek. Bais nah to ndeq kelelek. Iliq poset. Iliq kilaq-ilaq. Kadang-kadang leq semenoq tenu ton begampung endah. Nah. Nggih. Niki salah satu fungsi keningu. Nggih. La tahtaqir man dunaka, falikulli syai'in maziyah. Kendeq sekali-kali wade ape saq tepiaq isiq Neneq. Sengaq semua apa yang diciptakan oleh Allah, ye bedoe doang manfaat, ye doe doang gune untuk pelinggih tiang saq jari manusie. Contoh, Bapak. Eleq baruq dateng laeq. Pertama tiang masuk ke masjid. Ndeq naraq ndeq bengaq ke. Kemben, teparan jauq keris. Nggih lueq saq paran jauq keris. Niki ndeq ye keris niki, Bapak, kayu. Kayu jamaq, nggih. Ape aran kayu niki? Ye aran kayu kaokah. Mbe asal kayu kokah? Laeq leq zaman Nabi Nuh. Demen 950 taun Nabi Nuh ngamarin, Bapak. Mu araq pire mauq umat? Araq 83. Ane ye ketegeng-tegeng manusie laeq. 100 taun bebeng pengajian, kurang sekeq mauq manusie. 950 taun mu araq 83. Napi base Nabi Nuh, "Ya Allah, pentunak mbe azab tipaq panjak sandi sadu leq pelungguh dekaji Allah. Pendaq menuh sebarang agaman kaku. Ndeq kapependaq, ya Allah. Laguq enggaq-enggaq anu harue neq sadu niki silaq. Ha. Enggaq-enggaq anu harue neq sadu. Ndaraq pati. Oh, lamun menu jaq Nuh, piaq kapal manik Allah. Piaq kapal. Ya Allah, ape sikap piaq kapal, kayuq selonggah-longgah ndeq naraq. Nalet juluq Nuh manik Neneq. Ie ampun talet sopoq kayuq, aran kayuq sampun talet niki kayuq kaokah. Mbe taoqn nalet? Leq gunung saq paling tinggang ni leq Turki aran Gunung Ararat. Gunung? Ie taoqn talet dan si Nabi Nuh. Mu mance toaq kayuq kaokah niki, Bapak, 100 taun. 950 umur, nali teromboq 100 taun. Jari 1050 taun. Nggih. Demen wah toaq baruq rebaqan kayuq niki. Mu ie ampun piaq kapal. Pire taun piaq kapal ampun jari? 50 taun. Gemben ngoneq laloq, sin rebaq kayuq batu. Sin tepung kayuq batu. Sin pepes kayuq batu. Sin jerut kayuq batu. Ndeqman araq sinsu. Mangkin araq aran sinsu, Bapak. Nggih, ndeqman araq jerut mesin, ndeqman araq. Batu doang. Nggih. Nyek miaq kapal Nabi Nuh. Demen nyeken miaq napi unin umat, saq ndeq sadu. Batur, teleq aneh ruen Nuh jogang kaye. Demen ndeq tepatiq mun nani piaq kapal di atas gunung. Mu mbe to naq pengonong kapal, nah. Aiq setaq ngenem anuq bejoretan. Aiq sitaq mandi anuq antri, mugoyo naraq taoq naq pengonong kapal. Leq atas gunung malik, ndeq maparan jogang Nuh. Laguq menang Nabi Nuh, berembe-rembe tentu ade, Bapak. Demen jari kapal Nabi Nuh, apunin malik. Eh, batur, jari nah kapal Nuh, enteh toilet lalu nai enteh. Tekadu piaq jari WC umum. Segobok-gobok tu doang ni dengan ngenai, Bapak. Sedese-dese tu doang ni dengan keteh kotoran, tepiaq jari WC umum. Sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun, sampai 10 tahun, akhir mentenge. Kapal Nabi Nuh siq maq tai manusie. Nggih, jangke 15 tahun, mupul. Nabi base Nabi Nuh, mustahil Neneq ya perintah piaq kapal, lamun tekadu sinaq naq dengan nai. Laguq mbe te ruen jelo bulan. Ha, kantih ruen keadilan Neneq. Mun adaksare, sekeq dengan toaq ibu nine. Pertame toaq, kedue bongkok, ketelun kesut, keempat bute, kelime congang, keenem rambok. Tu doang tao. Ceice nyayaq, kapan Nabi Nuh soyah yayuk tetesuyuk nyain teh, kembe jeke kuni. Dendeq papuq lener teriq metu, anu tinggang, enjeq coba jajak sekai joang. Tedende dengan nine saq bute, bongkok, kesut, rambok, congang. Baruq saya nyengkeh leq kapal Nabi Nuh. Mupelih tenuluq naen, Bapak mebrok, teriq. Kecolaq leq tai. Coyong, kecoyong, kan araq dengan gemes. Akhir dateng keluarge leq tutulungan Bapak. Tangkat dengan nine saq bute baruq rambok baruq toaq. Innama amruhu iza arada syai'an ayyakula lahu kun. Demen tangkat dengan nine saq bute toaq, anak berengki kesut rambok baruq. Mun langsung meleng mate beloh. Muq kulit maraq dengan nine saq baruq ngempo kentang kenyeng. Bulun bereng nyeleng, gigi solah putih. Mun ndeq araq ndeq bengaq gobok selapuq. Nggih. Becat batur. Tai saq araq leq kapal Nuh no bau jari oat. Buktine ni engkah bute, engkah na kesut, engkah rambok. Ayo, coba buktian teh, lueq jauq ember. Sedoken malik tai saq araq leq kapal Nabi. Saq jauq baskom, jauq ember, jauq segale macem. Coba kamu, saq jeluaq, tilete. Tusut-tusut, sehat, kah jeluaq. Coba kamu saq koreng, tusut-tusut, engkah koreng. Coba kamu saq selamaq, Tosot-tosot engkah selamaq. Coba kamu saq rambok, tosot-tosot bereng nyeleng jari. Oh, bau jari wah. Eh, siri lueq dengan. Belok kelok, bilang jelo, lalu limas, tai, saq araq leq kapal Nabi Nuh. Nah, iye entan tetulung Nabi Nuh. Apa? Sebenarnya ndeqn kotoran saq araq leq kapal Nabi Nuh. Laguq yang memberikan kesehatan Allah melalui syarat sebab kayu kokah saq jari kapal Nabi Nuh. Nggih? Mbe contoh base Bapak? Araq jamaah tiang bebuaq iliq. Wikan maraq bebuaq? Dayen kopang. Niki wah 7 bulan ngutaq daraq. Demen batuk getih sugul bempal-empal. Syarat sebab pentekerman kayu kokah. Nggih? Ndeqn jangke 3 minggu muq sehat. Jamaah tiang niki leq Dayen Mantang, aran Lendang Paoq. Niki TBC, renggek. Kurus geru awak kan, Bapak. Syarat sebab entekerman kayu kokah, ndeqn jangke 4 minggu muq sehat mokoh. Jamaah tiang leq Sekotong, 12 taunan ambeien. Sugul bol, Bapak. Lamun juk aiq bekuih siq sakit kan. Nggih. Syarat sebab pentekerman kayu kokah, ie sin bebesoq, ie sin meneq, ie sin ngenem, ndeqn jangke 4 minggu keset tame malik ambeien. Jamaah tiang eleq niki Kute. Dengan mame dateng ojok balen tiang kelemaq-lemaq. "Tuan Guru, ndeq bani tendoq kemalem eleq bale ke." "Kemben?" "Bilang malem tegerik bale situ selaq." Syarat sebab pentekoloqan kayu kokah leq atas taoq saq tetendoq. Jangke jam 7 kelemaq ndeqn tao uleq tu selaq niki, ngoter tu murin balen dengan. Mun tekereman kayu kokah, isin tepupuk, isin tesuruh ngenem, muq tao uleq. Jamaah tiang, eleq Dayen Semparu. Karena koceq umur 5 bulan. Kemalem dini tedem. Nggih, benget-tenget nangis, ndeq teganggu sisan ndeq teleq di gitaq dengah niki, Bu. Syarat sebab tepetekin siq tekin kokah. Muq dateng amaq juk bale, "Tuan Guru, mangkin maraq batiq telepas bije metu." Tedem sonah. Jamaah tiang leq niki Sangkewane, Pringgerate. Karena koceq, maraq-maraq niki kenyeken mekedek. Tibe-tibe telang. Lambah tesedaq. Lengkoq telimas. Telage tekerupah. Ndeqn araq tedait. Bitem teleq nunin tiang. Ti, tuan mekedek baruq kace batur. Syarat sebab pentekoloqan kayu kokah sama kedek baruq. Ndeqn jangke sejam. Nyongok to bengan malik. Muq teleq, meni teliti laguq ndeq tebeng ngeraos, ni si Jim sedeng. Jamaah tiang leq Batu Santek, timuq Batu Nyale, dengan nine nyeken bau komak leq lolon ketojur, ndeqn teleq ulah sanggit nyeken geteng diriq. Meno enten tegel ulun ulah sanggit, ndeqn tao tekakoq syarat sebab kadu tekin kokah. Jamaah tiang niki leq Tundak, Lombok Timur. Nyeken sedaq balen, leq waras balen, lueq tengeru. Syarat sebab pen kadu tekin kokah, ndeqn tao tekakoq siq tengeru. Jamaah tiang eleq niki jago, Ibu, nyeken jeleng minyak, sogon beleq. Demen wah bangkal minyak, kan, mun baoqn, belih entan, muq tumpah tipaq iwaqan. Syarat sebab kadu tekin kokah, ndeqn gelembong, ndeqn panas. Jamaah tiang leq Kapolres Lombok Tengah. Setiap kelemaq Kemis, tiang ngajah ngaji leq Kapolres. Eleq baruq ngaji, jangke tutuq pengajian, araq sopoq polisi momot leq tekan masjid. "Kembe, Empaq?" "Ya kumat geging ke, Tuan Guru." Polisi kumat gigi. Enteh atong koleq unik kenen Bapak, tatung tiang uleq. Demik dateng bale, muq keremang 15 menit. Ane muq ie siq kemumuh tie, muq belet. Demen kemumuh belet, ane lemes sen geging ke. Engkah sakit jangke mangkin ndeqn wah kumat. Nggih. Kepala desa Muncan ngebel jam 1 malem. "Tuan Guru, mangkin tiang embeq jari kepala desa, embeq jari belian." "Kembe tepiaq jari belian?" "Araq jamaah tiang, wah 8 bulan baq tian." Macem ndeqn teboyang syarat. Teboyaq siq dokter ndeqn araq penyakit. Syarat sebab pekereman kayuq kokah, ie siq kebeng ngenam, muq sugul aiq, koraq bais benguq bengeng. Lemaq aru tepesilam yang tegorokang bembeq yat besangi. Subhanallah. Nggih. Jamaah tiang niki leq Sekotong Timuq. Ie syarat sebab pentame Islam dengan Buddha, Bapak. Nggih. Ngebel. Nah, pira niki kadus. Menasang Tuan Guru kanggo kabeng dengan Buddha niki, kayuq kokah, onding kanggo. Laguq lamun sekedar aiq, indoang jaq beng nenem. Syarat sebab pentekereman kayuq kokah, ie sin ngenam, Bapak Ibu, muq burung, tau operasi. Mun nunasang Tuan Guru, kanggo naq tebeli siq dengan kafir Buddha niki, dendeq beli lamun mele tame Islam, jaq ie kebeng jama-jama. Syarat sebab saq te napi niki amalan kayuq kokah, Bapak, muq sehat. Muq lemaq aru, yam tepesilaq Tuan Guru, yat tegorokang kau, sekeq simpung kau tebeng tiang, Bapak. Syarat sebab kayuq kokah. Jamaah tiang leq Tenganan, lalo juk Malaysia. Demen dateng tengaq gawah, ulah meme kebeleq galang. Daleman lain malik, kenyeruhan setengah lawang. Syarat sebapen kereman kayuq kokah. Muq ie sin siramen lolon sawit niki, Bapak, sekeq-sekeq ndeq naraq bani sugul ulah. Muq mangkin tepiaq jari bos, tetakut isiq bos teparan bedoe ilmu ape daran. Ngebel ojok inaqn. Inaq, lalo juk Peraye, juk gedeng Tuan Guru, baita kayuq kokah, niki kiriman 12 juta. Subhanallah. Eleq pegobukan, sopoq gobuk leq Malaysia niki terkenal dengan Lombok, teparan sakti-sakti dengan Lombok. Sengaq napi, ndeq naraq bani sugul ulah-ulah saq araq leq dalem tengaq gawah. Cume enggaq enton ndeq tau tejauq aran kayuq kokah niki, batur bajang, tejauq lalo mancing. Lamun mancing jaq ndeq niniq murut. Kepala desa Perai Meke aran. Nggih. Ngebel. Tuan Guru, ye tetu base niki. Tiang mangkin nyikaq mancing eleq kute. Eleq oneq kelemaq jangke galing-galing, tegetuk-getuk ke dini. Laguq demen lekaq ali-ali, lekaq teket, lepas tesebeh, muq mangkin sebosang, mauq mancing Tuan Guru. Nah, jari enggaq-enggaq enton ndeq ini tekadu, tejauq lalo mancing. Niki aran kayuq kokah. Nah, kayuq kokah niki, Bapak Ibu, kebetulan tiang tekirimang. Nggih, tekirimang due kali setahun. Bulan Maulid dan bulan Ramadan. Turki. Ini Turki kan. Bupati Lombok Tengah, Haji Suhaili aran laeq. 10 baiten kun tiang same niki, Bapak. Ie mun beng Pak Kapolres, mun beng Pak Kapolda, mun beng Pak Gubernur, mun beng Rhoma Irama, senugaq temue saq elit-elit, ie sin pekadu aluq. Selapuq kepala-kepala dinas mangkin kadu tekin kokah. Nggih, timaq toaq-toaq kadu tekin kokah. Ndeq tepegaul, Bapak. Laguq ruen kelebihan kayuq kokah niki. Nggih. Cume enggaqan atur tiang, dendeq ie taoq betekeq sirik. Adeq bebase kene, alhamdulillah, syarat sebab. Syarat sebab. Karena semua, la tahtakir man dunaka, falikulli syai'in maziyah. Kendeq sekali-kali wade ape saq tepiaq siq Neneq, semua sesuatu diciptakan oleh Allah, ada manfaatnya, ada gunanya untuk kemaslahatan pelungguh tiang saq jari manusie. Nggih. Lamun araq penasaran, sengaq tekin napi niki kokah niki berbagai macam jenis. Araq tekin, Bapak, araq ali-ali, araq kalung anak-anak, araq tesebeh, araq tunjang. Bagi saq melet bedoe, nggih, bareh leq panitie toq kiriman. Bareh leq panitie saq tongkoleq. Ie toq kite tepam araq tesebeh, araq cincin, araq tekin, araq kalung. Laguq atur tiang saq baruq, dendeq lueq lalo isiq peraiq. Lamun taq mele kadu, nggih. Cume araq sekeq, ton ndeq bau tekadu, tejauq lalo mancing. Lemaq lat, Bapak Ibu, tiang ingatkan, nggih. Lemaq lat, lamun araq dengan bejauq, lamun araq dengan bejual, coba tes juluq. Nggih, tes secare, Bapak. Anu asli atau anu palsu. Nah, berembe tamaq tes asli atau palsu, dendeq ni Lombok. Mekah taoq masih lueq dengan nipu tu Mekah. Anu lueq tejual leq Mina, aran tasebeh kokah, aran tekin kokah, laguq kadang-kadang tegelut, Bapak Ibu. Nggih. Nah, berembe entah taq tes aden asli, aden taoq asli atau palsu. Ah, celup ni leq gelas. Dene wah celep ni leq gelas, mu angkat. Lamun ndeq basaq, jaq ie saq asli. Lamun ndeq basaq niki, jaq ie saq asli. Laguq lamun celup ni leq aiq, mu basaq niki jaq tegelut teteh. Nggih? Ah, jari ie tes nggih. Asli dait palsu. Bagi Bapak Ibu, senumbaq aran penyakit-penyakit dalem, terutama ambeien, terutama napi paling solah, lueqan tekerem. Ngoneqan tekerem lamun ambeien, Bapak. Aran semalem kerem. Nah, ie siq bebesoq, ie siq ngenem, insyaallah keset ambeien. Nggih? Nah, niki insyaallah bareh leq panitia ie tok kiriman Bapak Ibu. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, pas maraq pengendikan Abah Anda tadi, enggak nengkah jam 12 base. Mangkin tepat jam 12 niki nggih. Mungkin insyaallah lain waktu, lain kesempatan ya tiang sambung. Di teman tamu juk Al-Qur'an niki. Baru sekedar luke ngelomut kupas, wah sampai jam 12 nggih. Ini bilu lalu entat ngiring juluq Bapak Ibu, insyaallah lain waktu, lain kesempatan. Ya langsung. Langsung dulu nih. Jadi Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, untuk lebih barokahnya pengajian pelungguh tiang leq malem samangkin, dawek ya tutup ni siq doa, mudah-mudahan tekican sehat walafiat, tekican panjang umur, tekican mati dalam keadaan beriman husnul khotimah. Mudah-mudahan saq tepedait kance bulan suci Ramadan tahun yang akan datang. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى أزواجه وأهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الفاتحة.